Tura ad d-yas, ad d-yas. Ata uxxam n yemma. Allahu akbar. Tamɣart n yemma akked baba. Rḥem Rebbi. Tma Ḥakim, ur tettwalaḍ ara. Meḥbub lǧamahir. Dagi. Hawlik la, تاع la JSA, ha. Ya twalaḍ axxam n wemɣar n baba. Arǧu ad isellek dagi, zah, arǧu. Ha, qelb-it, qelb-it. Ha, leɛmar, ha. Deg wasmi d-yekker, ha. Yemma, tagi akked baba, daxel yettɛici temɣart akked wemɣar n baba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ḥakim, Ḥakim. Ɛmara Lakamura. مريم، راكي تشوفي؟ شفت حالتهم. شفت حالة النساء الأخرى. Azahya, i texxamt-im anida-tt? Aldi kan. Liyat, liyat, ya Ḥakim, liyat. Wala amek? Atan, atan, a Ḥakim. Tesɛa tafat dinna? Ah, ulac. Tafat, ulac tafat? Ulac, xaṭi tesɛa. Ulac tafat, ha? Xaṭi tesɛa, nay. Awal tesɛa, wala tiqit, iya, twaliḍ. Tiqit, tiqit i d-yettɛeddayen. Tiqit, rẓen iqermu, hat. Hat, tiqit n lehwa. Tiqit, azal, azal. Kullec ar daxel yekkat. Allahu. Ax kan, amek i yeqqar amecṭuḥ, lehwa. Haten yerẓ uqermud-nnes. Tiqit n rzax. Haten, twalaḍ. Haten, tbeɛ kan akka afus-iw, ad twaliḍ lehwa. Twalaḍ tewwet lehwa, tziḍli, telkim ur tɛedda ara. Taxxamt n wakal, d akal, d akal, d akal. N zik, mačči d siman. A Zahya, i melmi ad teqqimeḍ dagina? I melmi ad... Mais, maɛlic, a Zahya, a Zahya. Am tiqa dagi, am tiqa-agi, axxam lɛali. Axxam lɛali. Xaṭi, fehmi. Ad teqqimeḍ dagi. A Zahya, a Zahya. Ad teqqimeḍ dagi deg uxxam-agi, deg umtiq-agi. Anda? Arǧu, arǧu. Kemmini tugiḍ ad teffɣeḍ akk syagi. Hḍer ma tfukeḍ. Tḥemmleḍ axxam-agi, neɣ? Ɛziz n baba d yemma. Ɛziz. Ruḥ. I ma yella walbeɛḍ i yebna, i wen-yebnan axxam dagi, zdat tewwurt. Zdat tewwurt. Ma tebɣiḍ tesdid, ad ruḥeɣ. Ad ruḥeɣ dinna, ad ṭṭseɣ taxxamt, ad gurdiɣ. Ad ṭṭseɣ. Ad truḥeḍ ar dinna. Ad ruḥeɣ. Deg umtiq-agi ur tetteffɣeḍ ara deg umtiq-agi. Xaṭi, ad ffɣeɣ ma tebɣiḍ tesdid. Ad ruḥeɣ ɣur-s. D tislit, axxam-agi meḥsub. Taxxamt. Axxam la yebnun. Axxam-agi la yebnun, d tislit. Ad tɛeddiḍ, ad iceṭṭiḍen d ijerbuben. D ijerbuben akk wigi. Wigi d iceṭṭiḍen akk. D wigi taǧǧareq. يا أخي، شوف، ها؟ L'étoile d'araignée هذا. ها؟ ها؟ Tissit, muqel tissit, muqel. Tissist. Tissist. Tissit neɣ tissist? Tissist. Tissist. Mačči tissist, tissist. I tkuzint-nwen anida-tt? Iyya. Ruḥ kan ad tt-id-tawiḍ, ruḥ. Ruḥ ad... I dagi, d acu i yellan dagi? Awi-d kan ad ẓreɣ. Tagi neɣ anta asma d tamezwarut? Ruḥ ar tagi. Tagi d takuzint? Hat. Dagi tessewwayeḍ? Ha? Dagi tessewwayeḍ? Hat, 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 ɣummeɣ takagi, ɣef yizi. Ɣef yizi. Tagi d takuzint tamecṭuḥt. Awla. Ila douche, ila douche. Deg berra? Deg berra? Hatan, hayt la douche, hatan, i berra, ulac tiwwura, ulac. Allahu akbar, Allahu akbar. Hatan la douche, i berra, ulac tiwwura. Ma berra di ddewwar. Di ccetwa, amek di ccetwa? Akka, akka kan dɣa. Xaṭi, ad txedmeḍ akka lḥaǧa, akka kan, ssaɛa hi, tiẓmiḍ, amesmar, ad txedmeḍ akka lḥelwa, ad tcucfeḍ, ad tducceḍ. Dayen. Asemmiḍ, neɣ? Ah, ma yella usemmiḍ, axxam aqdim diɣ. Axxam aqdim diɣ, zzher-ik. Akka, akken tufiḍ xzir. Axxam aqdim, wagi neɣ xaṭi? Wagi d axxam aqdim. Anda akken tufiḍ, akken kan tɛiceḍ. Acu? D axxam, ad tuqem, nxeddem-as aridu. Akkagi, ayen tufiḍ, ayen nufa, nxeddem-as aridu, ad tuɣeḍ akka, ad tesraḍ. Ad tesraḍ. Waɛmara! Ad tesraḍ, ad teɛfeḍ. Arwaḥ kan ay argaz lɛali. Ama tasbiḍ, ama ldi-d kan, a Zahya, ldi-d tawwurt-ihin. Yerbeḥ, yak tebbi. Ɛmara, arwaḥ kan. Argaz lɛali, i melmi, i melmi lḥala am tagi, i melmi? Wagi, wasmi llan lejdud. Ah, wasmi llan lejdud, ana jeddi, baba, mačči d baba kan, baba d aneggaru. Asmi yella jeddi setti llan. S wakka d igennan. Dayen. Yak kan, ɛid ad truḥ. I melmi, a Ɛmer? Lejdud, ǧǧan akka. Alma d melmi tura lḥala-ya am tagi? Ha? S wacu yebna? S wacu? Ha? Ulac simen. Tusem, dayen, dayen. S wacu? Dayen. Dayen. Dayen, ana, ana. Tagi ddunit. Ǧǧan-aɣ-id imɣaren, i sin-inna. Atan qrib ad ihudd Ɛmer. Dayen, ana, ana. Ur tezwiǧeḍ ara? Mazal, nɛam. Acḥal deg leɛmer-ik a Ɛmer? 57.